Rodriguez. Siring ka na dati, siyempre, iyo dati salamat. Ang report po kan PNP Provincial Command, hindi po sa Camarines Sur. Generally, peaceful man po si pag-observar ta kan Holy Week, ano? Pero nasa na po kan mga nagkakapira-pirang accident, ano? Mga sunod-sunod parang aksidente, mga nakalihis na aldaw, mga tuga. Pero sa assessment po kan PNP, generally peaceful, mga tuga. May mga untoward incident na nangyari. Siguro naman sa mga kandidato, may mga violators. Bawal po mga sila magkampanya kan Thursday and Friday. Naglarani na po ang eleksyon, mga tugang. Siguro sa tuyang mga kababayan, nakapagpili na po sila kan sa ito pong mga kandidato, ngunyan pa sana. Sigurado ako ngunyan ng mga panahon na ini, may mga listahan na mga butante. And iyo man po yan ang pangapudan kan Commission on Election. Naman po sa mga butante na dapat po mag-preparar na kamukan sa ito mga listahan kan mga kandidato na sa ito pong ibuboto. Ganyan po nagdadangadang na eleksyon, pero turok na sa mga tugan. May 13 na election na po, ano? Pero kan next week, the following week, election na mga tugan, ano? May 13, Monday po yan, ano? Kaya ang pag-irumdum po kan Comelec, magpuripara na po kamo kan sa itong kudigo, ano? Sa Senado, ang pipiliyon na po 12, ano? 12 mga senador. Ito man po sa party list, mga tugang, sa na po nga party list ang sa inyo pong pipilian, baka mapili ka mo ng perang party list, ano po yan, kumbaga mabubuhay po yan. Dosing senador po ang sa inyo pipilian, depende na sa inyo kung kompletuhan nyo ang dosing yan. Sa po party list, and naman po sa mga lokal na kandidato, ang sa inyo pong pipilian na congressman, governor, vice governor, provincial board member, mayor, vice mayor, down to the municipal and city councilors. Gandahin mo nang mga dugang na igwa na po kamong listahan kan sa inyo pong mga bubutuhan. Kumbaga, dahil na kamo pag-abot sa voting precinct, dahil na kamo maisip-isip pa kung sisipahan sa inyong bubutuhan. Kumbaga, manus-nus na sana kamo. Mapili na sana kamo kan sa inyong bubutuhan kung may mga kodigo na po kamo. Yan po sa Roman Paagit, ani pong marakas-rakas po ang sa inyong pagboto. Ano? Iba man baad si mga millennial, ikaagpo nindo sa inyo pong cellphone, ang sa inyo pong bubutuhan, pwede yan, ano? Bawal yan mga tugang, bawal po ang mobile phone na tadayin po kamo tutugutan dyan na magamit yan sa inyo pong gadget sa loob po kan voting precinct. Kaya pag-irumdom sana sa tayo mga kababayan, lalo na po ang mga millennial, baka dahil po nindo aram na bawal po ang ilaag ang mga bubutuhan nindo sa ito pong mga cellphone. Mostly kan mga millennials ang gabus baga halos sa ikaag na sana dyan sa sendang cellphone. Ang mga information, ang mga kumpulan, ito mga things to do ninda, ayaw na dyan sa cellphone. Taaning naaraman tulos ninda. Kundi pag-abot po dyan sa voting precinct, bawal ng mga tugang na maggamit ka mo ng cellphone dyan. Baad dyan yung linagan sa indong kodigo o lemon sa na po nito magagamit dyan dahil bawal mga tugang. Agirumdum lang sa mga mabotong niya na 2013 election.
Siguro po ang sendong mga kodigo. Yan. Sisayang sendong mga bubutuhan ng mga senador. Lalo po yan Indo. Endorsing senador na yan. And sa ropong party list, although kanakul-dakol na party list, almost 200,000, 200 na mga party list, mga tugang ang pagpipilian Indo. Yun na siguro yung pinakaalaba. Ano? Iyon na yan ang pinakaalaba ang party list, mga tugang na hahanapan Indo. Ako mapatin yung alphabetical arrange dahil itong mga party list, mga tugang nagburuntan sila kung sila mga maiinot, sila mga pasunod-sunod. Unlike ito, ang nangyayari sa party list ito, nag-iinutan sa letter A, ano? Puro pati may mga ako Bicol, yan, ako, oh, yan. Dahil ito, alphabetically arranged po ang pagpili ng mga party list. Pero kung yan mga tugang, nagbunutan ang mga kabali sa party list, ano? Kung si Sey po ang maiinot sa inda, iyo po yan ang, ano yan? Iyo po yan ang maiinot, yan. Pabutan ko daw muna good morning and sa tayo po mga, ano yan, mga kababayan dyan sa Camarines Norte, ano? Asod mo, nagkaigwaman po ng political rally dyan. Ang kusog Bicolandia sa paagiman ni Sir Noel Viluna. May mga kandidato nga po ang kusog Bicolandia. Ini po bagong party list, bagong political party. Regional political party. Hindi po sa Bicol region. Yan po ang regional political party ang kusog Bicolandia. Si Arsobispo Tagle mga tugang nangapudan man sa tuga pong mga kababayan dahil pong simana ng pagkabuhay o linggo ng pagkabuhay mga tugang dapat po na labanan kan kabutihan ang kasamaan. Iyo po yan sa iyang pangapudan. Nagsasabitan sa tuyang boses. Pero magataol lang sa tuyang kong lakamunan. Sabi po ni Archbishop Luis Tagle kan Manila Archbishop sa Cardinal Tagle ang pagtubod po kumbaga hanapon ta po itong kapangyarihan kang inaabot ang pagkamot. Ayun mo po ang pinapagiramdam kan sa tuyo pong kakurangan. Kunya pong simana rin na pagkabuhay. Pero po nawawala na. Kasi na dahil na po mamatian. Kunya na mga panahon na ini pong pagkamuta sa kinaban. Dahil po sa sobrang problema, sobrang inatubang kan sa tuyo mga kababayan, lalo na po sa kagutuman, kawarangin hanap buhay, pagkalulong po sa mga maraot na bisyo, grabing kaanggutan, pang-aabuso, korupsyon, human trafficking, as in paggaran mga tuga. Halagang naniniwala po ang kardinal na ang mga natatada pa ang mga karahayan kan sa rupong tao, pwede na po daang ipangtapat sa mayong habas na karapatan na dito po sa kinaban.
Sa doya pong Cardinal, nangapunan sa gabos ng mga Kristyano na kumbaga ipamati ang pagkamot sa inyo pong kapwa, ang karahayan, ipamati ang karahayan man sa doya pong kagurangan. So again, nagigiromdoman sa kagurangan pagka may namamati ang kita. Pag may mga problema kita niya dahil na kaya, that's the time na nagigiromdoman na sa tayong kagurangan. Hindi po na ang pagtaon na personal na pagkamot o kumbaga, pagkamot mo sa imong kapwa, madarama po dahil nining pag-asa. And personal mo po ng apudan sa tuyang Cardinal, nag-aapilan na bukasan po ang sa tuyang mga mata. Sa tuya pong pagtubod sa tuyang kakurangan sa mga sadit po na mga bagay na pagkamuta kumbaga ipamati naman sa tuyang kapwa dahil ni po da sarong kumbaga paagi man para malabanan ta ang kadikluman. Nga ni po damay ng mga engranding selebrasyon sa pagkabuhay agad sa tuya kung kagurangan. Ang importante po dahil itong pagbabagbuta naman po sa mga salanggibuta, pagkaray po sa tuyang buhay, maging makatotohanan kita sa tuyang po mga kapwa, yan sa tuyang pagkamot. Ini po magiging dahilan ng selebrasyon sa pagkabuhay kan sa tuyang po mga kagurangan. Ipamati sa tuyang mga kapwa. Yan po yung mensahe kan sa tuyang po ang Cardinal, si Cardinal Tagle mga tuga, ang Arsobispo po kan Manila. Bago manaling fake news. Ganyan po, daan nga simana sa sabatong pinaning pagbabakan na presyo ng produktong petrolyo. Yan ay abase man sa mga anunsyo ng mga oil companies. May big time rollback. Asahan na po na pagbabanin na 10 centimos. Mabuisit na yun sa litro kan diesel. Mantang ang presyo po na kang gasolina dahil mahiro. Mabuisit. Ibang oil company, mapababa man dahil sila ng 5 centimos. Yan naman ang mga, nagbaba pa ka mong mga buisit ka mo. Yan na napapabuisit kitang mababa 5 centimo, 10 centimo. Anong mangyayari kan mga centimo nindong yan? Po dahil nung nahiling na paghiro nin presyo nin produkto nin produkto po nin petrolyo. Kaya posible po na magbaba ng 5 centimos ang kada litro nin presyo nin gasolina.
naman po nindo. Every Tuesday mga tugang, yan po sinda nagpapasunod ka na sendang presyo ka na petrolyo. Ini po baga surusimana na sa mga tugang nagginibon ng Diyos. Iyo po ini ang surusimana nagpapasakit sa satuya, lalo na po sa mga motorista. Bago na pong sumasubang mo yan, ang litro kang gasolina, ano? Ang pinakababa na po, 54. Yan, mahanap ka pa doon sa mga gasoline station na ibang presyong siring ka yan. Mostly po kan mga gasolina, nasa 55, 56 na po ang kada litro ng gasolina. Ngunyan, ang mga oil companies nagmamalaki man, ay ma-rollback man niya kami ngunyan na semana. Ang taas ang presyo kan gasolina dahil na po nagbababa sa sanggat sa ano yan, 1 peso mga tugang. Pero pag nagbaba po sinda, nababa sa sinda sa 5 centimos po. Malanganin ngunyan na semana mga tugang, pwede tapos ang asahan sa presyo ng gasolina na magbaba ng 5 sentimo. Ay, kananganin magkapakaling dilimong kang 5 sentimo yan. Sa kanain ako nakakailing 5 sentimo niya. Pero nasa na pag nag-grocery ka ta, igwa pang 10 sentimo garo, ano? Pero 5 sentimo garo naman ako nahiling mga tugang. Missing na. Mababa po na sila 5 sentimo o kumbaga mataas sila kasi ang gasolina po na 5 sentimo. Ang crudo mga tugang 10 sentimo man da ang posibleng magbaba. Ano? Ayan na po yung kalbaryo na pinapasanta ang alos-surusimana mga tugang. Surusimana na sana ang pagtaas po kan petrolyo. Ngunyan, nagpakonsuelo man ko ta, nagbaba man ko ta, 5 sentimo. Asahan po dahil sa aga, posibleng asahan tayong 5 sentimo pagbaba kang gasolina. Nangyayari sa tuyang ano nang nangyayari kasi sa tuyang ng gobyerno. Kasapay po kan init kang ano yan, kan politika, nagsasapay mo po ang init kang panahon. Onsing mga lugar po dito sa Toyo Nation na nakabot po sa dangerous level. Ano? Ang init mga tugang nakabot po sa 45.9 degrees Celsius. Grabe. Namatingan po yan sa mga lugar kan Ambulog, Batangas, Sangli Point, Cavite, Kiwan, Eastern Samar, Pasay City, Metro Manila, Goyo, Palawan, San Jose City, Occidental, Mindoro, Rojas, City, Capiz, nag-abot po sa 42 degrees. Ang Cotabato mga tugang nag-abot man sa 41.6 degrees mga tugang. Mantang digdi po sa Bicol, ang Camarines Norte mga tugang nag-abot sa 41.6 degrees. Ano? Kaya pala iba man sa init duman sa Daig Kasudma mga tugang, ano? Ang init pala ng Sudma duman 41.6 degrees. Suba-suba ka kaya. Sa tao grabe ng kalinturan ngayon, pwedeng nagkukumbulsyon na, ano? Kaya pala niya ako iba man si pagmatik ko kang init duman sa Daig Kasudma.
Pero mo mag-abot din na ano yan, na 41.6 mga degrees mga tugang ang init. Kaya kasud mga tugang nakamati nin dangerous level ang unsing lugar. Digi po sa tuyang nasyon. Na nag-abot po sa ibang lugar, nag-abot po sa 45.9 degrees Celsius. Kaya naman sa mga kababayan ta, dahil po kami malingaw na magdarapokan sa inyong mga panangga sa init, ay talaga pong bagong subasubay ng init na ini. Kasabay pa kan init kang eleksyon. Dapat kami po kitang kapasiguro sa ini pong heat index na ini mga tugang. Ini pong temperatura na sa tuya pong na mamatian mo niyan, naapektaran po sa tuyang hawak digdi, ano, ay pag sobrang init talaga, halos panluyahon ka. Pag nagabot kaya po sa 41% heat index mga tugang, ini po kinukonsidera ng delikado po sa salud kan tao mga tugang, ano, pag nag 41 Celsius na mga tugang, kinukonsidera na po yan na delikado sa salud kan sa rupong tao, ano. Pwede po na makamati ning cramps, mga heat stroke mga tugang, yan. Po yan ang mamatian pag na-expose po ka mo sa sobrang init ngayon ng mga panahon na ini. Pwede ka na tao na ang mga report po kan sa tuwing mga pag-ibigyan sa luwas. Yan po sa linya si karon ng Rocky Bayobo. Maray na pagkakasay mo karon ng Rocky. Karon na lagi. Halata. Dahil pala nakakonektar. Halata. Baik, karon na lagi. Salamat karon ng March. Maray na aga sa mga paratabay. Sa mga dagdag pa dito na informasyon. Hindi kayan da tabi karon ng March. Ang pag-inom nin palamig. Asin man magkakadin na alo-alo. Tano. Sabi kan mga autoridad kan Department of Health, Regional Office, na dapat siguraduhon da ang tubig na kinikitong palamig so itong malinig. Asin man kinakaipuan na ang baso ang nagamiton tabi karon ng March so mga disposable. Dahil ko na kayang mga paratindanin palamig kaya man naman na ginagabutan ako. Kaya basta dapat mapakainom na may nakikinaw-kinawan sa daang baso. Papanahon. Tapos kung di naman ang mabakalin na palamig Isasawsaw na naman sa balde, ano? Isasawsaw na sa balde. Kaya kung so itong nainot na nakainom din palamig na ikuang ilang tabi karon ng March, hindi pala dahil makaulakit. Oo. Kung igwa kanila, kung igwa nilang na TV, na bayo nilang antena, pwede ka dang maulakitan o kung ano pa, klaseng virus na nilunit pa. Maray kung ang TV, flat screen naman lamang. Ikaw naman, may touchscreen naman. And sarap patigdi, kung na ang babakalan mo nga halo-halo tabi karon ng March, kung na ang yelo, kung sa'y dali, baka na doon, sarap pa na sa mga dapat di kayan ka na sa tuyang mga kababayan, sa sobrang init, ang kinahanap mag halo-halo, mag inom din palamig,
or scramble dahil sigurado kung dahil lali ang yellow. Yan, oo. Ayun mo nang Oo, iyan na ang mga pag-irumdum kan Department of Health na kung palandabi karon ng may mga kailangan, nag-aali po sa palamig atin man ali sa halo-halo. Ang lalo na itong mga kakiyan. May nakita sa ng mga guranda na katabi. Pero ang mga kakiyan, ang hilig mga tabi karon ng mag-inom ng palamig, mag-halo-halo, kaya aram ko na sa ilali ang yelo na ibig nila na halo-halo o kaya maligrapol. Yan ang dapat na ang likayan, nilulit yakol na mga helan na nauken po kan na DOH na halik sa palamig at man sa halo-halo sabi karon ng white. Dapat kung mapakalman sa inda kayan, dapat disposable ang baso. Disposable ang baso sabi karon ng white. Eh, paano pagkakainom baga, winawalat sa namin ang baso dyan sa pigiinuman nila, ugas-ugas, okay na naman. Dapat ikagli sa baturahan. Oo. Tangaling di ba may mga disposable baga sabi karon ng magkaroon ko nagtitipid. Oo. Kinawan sa lamang ubo. Yung mga Nakamitan na naman, ipapagamit naman sa iba. Ipapahiling pa pati sa mo kung paano nila ugasan dyan sa balde. Iyan tabi kayo karon ng white. Yan karon ng white ang mga impormasyon na pagpamot sa kuya kan Department of Health naman yung ginalinglingon niya sa kan Legazpi na kung saan man makakaiguan ni briefing ang COMELEC sa nagdadangadang na national and local election. Kaya kita nakarapat dito niya sa Legazpi. At agenda niyo mga 11 o'clock mapon ang poston pinapod kang commission on the election sa mga membros kan local na media. Adik sa Bicol na sabi karon. Ano yan, regional office kan COMELEC? Yes, sabi karon ng Mike. Lena mga official kan na commission on election. Before kan briefing, makaulay mo ang official kan COMELEC na mapot-apot na lamang mo niya na anong ini. Kuya, Lena interview pa sa Guadalupe Legazpi ang Assistant Regional Director na si Atty. Romeo Tirano. Gusto mo sabihin na garo na inutan ka? Nainutan ako sa punang sabi karon ng mga garo ang Rocky Bayugo, garo nagpapainot na sa nangon niya ng mga panahon. Sabi nga kaya na kuya Dan, ori-ori ko na. Kung makasano, ala Fernando po. Ala punta na sana. Okay, gano'n naman, ito yung informasyon, halitigil sa Commission on Election, Susunod kang Legazpi sa Rawis, para sa Radyo Ronda Iriga, si Rocky Bayugo. Salamat kami sa imong karandang Rocky sa imong report. Katapos sa tuyang sa oras na alas 10:29 na po ng pagkaga. Bueno po nang pa ang sunod-sunod na report kan sa tuyang po mga pag-iriba dyan sa luwas. Sayaw naman sa linya ang pagbabalik ni Karandang Philip Barasena. Para na pagkakatabi sa mga kaipi. Salamat sabi Karandang Mas. Muling sa mga perangkatay niya to. Kanya na pagkada makaulan niya to si punong barangay Maka James Tumenya ka na barangay San Francisco. Hindi sa siyudad ka ni Iriga. Kung ano sendang mga aktibidades na pinagkakabalaan ngunyan na summer season. Good morning po. Like po sa ating BPI. Angkor po si Karandang Mas. Hello, good morning po. Kaya Mark, kaya Pigil, good morning. And kami po good morning po. Good morning kami sa imong kap. Kumusta na po? Nagraraning na po baga ang midterm election. Ano mo po ang mga preparasyon kan barangay Tabi Kap? So kami po, kumbaga, kung ano man po ang mga request na or assistance na ituan po sa COMELEC,
So, sa barangay po, piniliwan po kami willing pong magtabang. May kasuguan po baga ang DILG. Manunod po dito sa mga barangay official na dapat po mga non-partisan. Sa opinion mo po, sa COMELEC po, sa directive po ang COMELEC, pwede po kami sa sa ano po ninyo, sa opinion, DILG. sa opinion po ninyo, ano po yun nakakatabang sa inyo or medyo negative man sa partikan mga barangay official? Ano po? Ulit po. Sa pagkamating mo, tama lang na dahil po magbali ang mga barangay official dito po sa nagdadagadang na eleksyon. Ano sa pagmating mo dapat ka, patama sa ang silingaling sistema, hindi pong kasuguran kang DILG. Ang upan sabi, kami po kaya under sa DILG, so whatever po ang mga directive, memorandum circular na pinapasunod po niya, siyempre po, we will always abide the law. Pero the reality tabi, Kap, kung hilingan mo ang katotohanan, dahil man pwedeng dahil makiaram ang barangay official. Iba ba yung realidad? Basta po, whatever na mga regulations na pinapasunod po, lalo na election, we will follow. Siyempre, kung matawaan ng matawaan ng suspension baga, mas lalong masakit tabi Kap. Anyway, Kap, informan po kami mga barangay official. Anyway, Kap, ngunyan po, anong po ang mga pinagkakasibutan kan Barangay San Francisco? Well, kami po, dati po barangay, business as usual. So, ato po kami mga bagong programa, ato pong pagpalit ko mga plastic sa bagas. So, 1 kilo plus ang mga program naman na plastic mo na tinipon mo kapag yung bagas po para kanimo. Saan po sa mga programa sa solid waste management na gusto na pong matuturuan ang mga household kung paano po mag-segregate, plus maiwasan man po ang paggamit po sa mga plastic na dapat po bawal po pagkasa iriga ang mga plastic and pinapasunod na po na dapat po talaga i-segregate o kaya i-recycle sa mga recyclable. So, every Tuesday, Thursday, and Saturday po, sa mga kabarangay naman, kung agto po kamo matipon, 1 kilo plastic, so 1 kilo bright pan po kakapalitan, dali po barangay. And nago po kami free swimming lesson, may po na po ugma, and nago man po kami summer workshop na sponsored po SK Council and PIA. So, ago po ang music, ago po academics and sports. Mga mga programs po mga na summer, kaya super busy po kami. Kali po barangay sa Francisco. Mas marayan po na medyo mabisi ka muna ng mga panahon na ini. Hindi po kami makakonsentrate sa politika. Anyway, Kap, salamat tabi Kap na makaulay ka muna na pagkaaga tabi Kap. Kalau nagbilip at kung may kaputan ka kaya tabilaan, ako ay tabi kalau nagbilip. Pangukudan mo na lang po sa mga taga-barangay San Francisco pa. Thank you, Kuya Philip. Sa ito po mga kabarangay naman, so ito po mga pinapasunod pong programa ng barangay, inayat ko po ang ng operasyon and participation na diba po, tabangan man po kami sa pag-gobyerno po sa di barangay. Sabi ko nga po, inulit-ulit ko po di Permi, andong success ka sa na barangay, diri po nakadepende sa kung tao, kundi nakadepende po sa pagkarabangan pong mga tao po sa barangay. So sana po, permi po nila kaming tabangan, and di pa na permi ka na po kaming kasi pong mas mapag-servisyon pa po na mo. Talagang servisyon first class. Andong advocacy po na masabi sa Francisco. Thank you po and God bless. Kap, pabo lang, ba ditong pagkataon ng bagas, ba lamang maibanan man ng sardinas? May panira man lamang. Ano po? Ba lamang niya ako, maibanan man din itong pag-re-rebay nindong bagas dapat igwaman sardinas, aning igwaman lamang panira. Basta mo kung ano man, hindi man po ang mga hindi man yung Philip and mga kabarangay na magkikapimen niya po naman na ready, na willing na magtabang po para sa servisyo publiko po sa di barangay.
Okay po, Tabi Thank you po, Gab. Salamat po, Karandang Philip. O sa Pantosar. Magayon man ang programa yan, mahanap ka ng sarong kilong plastic, tapos sunod bayan ng sarong kilong bagas, okay yan na programa nga ako kaya. Oo, lalo na kung madagdagan pa rin na noodles. Yeah, tapos may sardinas pa. Sarong ngayang kilo ngayang plastic, doang noodles, saka sarong man ng sardinas. So, wow. Yan. May kape pa. Kung hindi, kaya pwedeng kayo nganyan ng mga panahon na baka mag-abot dyan sa formang vote buying, Oo, After election siguro. Oo. Mga nanan barangay, paubos ang pundo. Dahil magayon man ang programa ang siring kaya at least may initiative ang barangay. Oo, at least naisishare man kang barangay. So, Ang blessing. may mga kakonsuelo man na naitataw sa mga constituents na talagang kaituhan man ka na lalong-lalo na itong mga tios na kabarangay ka na barangay San Francisco de Quezon at Canmeriga. Araw ka na Philip Barasin na dahil man masabing nagtitiyo siya. Kung sa Sardinas, duman sa Bipar. Masarap pag sardinas kang Bipar, Nakasalamat mo ako na Sardinas na ginigibo pang Bipar. Pero masarap mga sardinas kang Bipar. Lalo na pag libre. Kasi ako mga pan-relief na Bipar, basta may kalamidad. Masakit man para relief, baga kung mayo man kalamidad. So, yan sabi. Kaya na patingin yung pain mo niya. Parandang maka na pagkikipagulay niya so punong barangay Macdian Sanaya ka na barangay San Francisco hindi sa Ciudad Canmeriga. Morning na lang sa kaya mga pagkiriba hindi sa barangay hall ka na barangay San Francisco sa Canmeriga. Ang mga location na di magdating para sana RTN Radio Ronda. Salamat tabi sa imong kanandang Philip sa imong report. Igual ko ilang oras na alas 10 sa 38 na po na pagkaaga. Pakiramdam po sa mga barangay official, barangay kapitan, barangay kagawad. Bawal po kamong mangampanya sa isa man pong politiko. Ang sabi po kan DILG, non-partisan ang mga barangay official. Talaga lang pero wag ka nagbuburulaan na sa nakita mo niya na panahon. Pag ang mga nagkakandidatong senador magpa-apod sa mga barangay kapitan, mayo na sana. Mapatiripon kan mga barangay official. Ang gigibong kitang orientation seminar. Sabay kampanya. Ay, di ba? Ngayon kami nakikisawsong sa politika kami. Ngayon may seminar. May seminar ba ngayon? Ano mga politika ang pagsasabi nindo? Kaya ang DILG pagkatapos sa mga barangay official nagbubulahan sa laman. Isa'y manang papatubudon nindo. Pinaapod ni Mayor, pinaapod ni Governor, pinaapod ni Congressman. Ayaw, bawal-bawal. Kaya ba ang ganyan? Yan na, ikaw ang maging ganyan. Mga lomang kami, mga hindi. Ang politika mga tugang nagpupunan sa barangay.
kapatid na nag-iiriwal dahil sa politika. Kaya ngayon pwede nga mga barangay officer na makiaram, makisawsaw sa politika. Dahil bawal na bawal. Kita ba sa nagbuburulaan pa? Yan yung mga memorandum, mga department order nga kan sarong ayon sa minsan mapapangilit ka na sa para mo na binubula sa mga para mo ba na dahil masunod yung mga kandidatong yan, ay yan mga barangay official na yan, mahiro yan sa ilang mga dinadalang mga kandidato. Parang hinahabol man kayo mga tugang, pag sila man napalaban sa eleksyon, ay ngayon sila mga agadan, dumangya kaya boss, dumangya kaya boss chief, boss chief mayor, boss chief governor, boss chief congressman. Ito po ba kaya ng katotohanan? Kaya dahil na kita maging plastic pa. Ipaputol ko ang daradaragan sa kuyang kaibanan na si Super Mario kung masusunod niya na mayong makampanyang mga barangay official. Germe na yan. Alam na this. Alam na this mga tugang. Pagkakang barangay official, nadiktahan ni Mayor, nadiktahan ni Governor, nadiktahan ni Congressman. Ay, ano nga yan? Ano nga ang bawal-bawal? Iyo mangyayari ang panahon na magkaano mangyayari kami. Kung baga, makatao man lamang yung kaming serbisyo sa mga boss chief me, sa boss chief ming mayor, sa boss chief ming governor, sa boss chief ming ano yan, congressman. Nadakol ng mga pakyut, bago naman mga cute. Nadakol ng mga patubod, dahil man katubod-tubod. Ay, dasay ito. Mainit-init na mga tugang sa doyang panahon. Ingat-ingat dumabo sa doyang mga kababayan na nagluluwas pong dawangan sa tao ng init. Dumabo sa mga laborer, mga construction laborer, sa mga foreman na maging makatao ng kamuha. Kaya man hindi pa ka baladon ang sa mga trabadores. Kung mayo yan, na mayo man kamo. Dapat maging makatao ng kamuha. Pag-arog kaning sobrang init mga tugang, pahingaluan naman sa mga trabador. Kahirap man, naghahanap buhay yan para mabuhay. Dahil naghahanap buhay para magadan.
mga simbahan. Ano? Last week mga tugang binumba itong bako man palang binumba ang Paris nagkasulo kung dining bareta naman ko niya na binumba ang sarapong simbahan yan po sa Sri Lanka pinipili ng mga teroristang pero nasa 200 na pong nasa 42 na pong ganan pagsabog po dyan sa sarong simbahan and sarong hotel sa Sri Lanka nagabot na po sa 207 pala ng ganan 450 mga ganan pagsabog po sa sarong simbahan at sa sarong hotel sa Sri Lanka. Matapos na masulo itong gurangan ng simbahan sa Paris mga tugang. Kuni simbahan man sa Sri Lanka pinasabog man. 107 na ang gadan na 450 ang lugaran. Nakakabahala yung sinang ganyan. Baga nagpaparalala na sana ang sitwasyon ka na sa tuyong panahon na yan. Ayaw ng pinipili. Pabutan ko na rin naman ay napagkaagad niya po sa district office ni Congressman Sal Fortuno. Nakaantabay mo po sa tuyan niya. Good morning po dyan. Ang mga staff ni Teacher Joe. Good morning. Nakakamundo na report kan World Health Organization mga tugang dahil po mapupugulan ang sobra pong pagtaas kan mga presyo kan mga bulong sa entero pong kinakban. Partikular na po digdi sa tuyang nasyon. Digdi po sa Pilipinas. Ang Pilipinas kong mahal na mahal. Dako lang epekto ko ini sa tuya ini pong dahil ng untok na pagtaas kan mga presyo kan mga presyo po kan mga bulong mga tugang. Sa pagtaas po kan presyo kan mga bulong halos dahil na po makaya kan sa tuya mga kababayan minataas man po ang mga hilang itong mga tinatamaan din na hilang minataas man sa pagtaas man po kan presyo kan mga bulong dahil nga po dahil ma-afford kan sa tuyo mga kababayan na nagtsatsaga na sana kung ano-ano na sana dahil din afford na magbakal yan mga itong mga sabi yung tanang mga branded na mga bulong dahil na nagtataas man po ang bilang kan mga tao na tinatamaan po ng hilang. Yan na sana mga nagbe-maintenance po ng bulong sa high blood, sa puso,
diabetes, sobrang taas kang cholesterol, ay kamahal po kan mga bulong na yan. Eh paano kung mayo ka pambakal? O di mas lalo sa po magpaparalalaan sa imong hilang. Dahil nga po sa kakapusan ng pera, dahil makabakal kan tamang bulong, maray kong ang hilang mga tugang may pinipili. Ikang nga tatios man, dahil kang walang nga maghilang. Yan. Namayo kang yang pambakal bulong. Dahil pwede. Kapos sinatawang ako kita ng hilang. Eh maray kung kinamaan kita, may sintimo kitang pambakal ng bulong. So, kaya medyo nakakabahan ang report kan World Health Organization. Kasabay pa po kayan, ini pong sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Mga bayadan na po sa araw, naroon po kang kuryente, tubig, yan. Kaya naman po ba nagbabawa? Sige, sa naman po ba ng taas, ano? Ini pati ang makamurong mundo mga tugang kapag nagtataas po ang presyo kan gasolina, may domino effect per me sa mga basic commodities. Itong pang-oral daw na kaipuhan per me na po may domino effect. Pag nagtaas ang presyo kan gasolina, automatic man po pagtaas kan mga basic needs, mga basic commodities. Yan nasa naman po nga ang kumbaga staple food kan mga Pilipino, yan sardinas saka noodles. So yun nasa na yan. O ano po ang tinitira kan noodles na yan? Ang kidney. O di mas lalo po naglala. Ayun na po permanenteng kaito at least mga pirang taon o pirang bulan bago magtaas ang sarong produkto. Ngunyan po, baga alusurusimana na. Dahil nga ni Surusima naman ang pagtaas kan produktong petrolyo. Mayo na po ang permanenteng presyo. Rebong na ang pananak. Kumbaga. Tinatamaan din doon sa tupo kan mga terios. Para itong mga mayayaman, tamadalion sa naman yan, bawion sa mga negosyo. Kung kayo itong mga tugang nakakabakal pa man kita ng karne, ngunyan ang karne, halos ang bakalon mo na sana giniling. Tama rin ang giniling, pang saog-saog sa nga. Dahil ka na makakanamot na pakuntinto mga adobo na entero ngayon naglalana-lana. Yan ang giniling, pag naggulay ka, saogin ng giniling. May lasa man ngayon karne. Ako gusto mo talaga magkarne. Kung kayo ito, ang binabakal mo, pork chop. Kung yan, giniling na sana. Ano na eh. Gabos, napatakalon. Gabos, nagtaraas na. Yung permanente pating presyo. Na at least makapag-preparar ka lamang. Yung halos sumusimana, nagtataas ang presyo ng gasolina, nagtataas ang presyo ng mga basic commodities, sardinas, sabon, noodles. Ay, naku. Kung ito, nagkakarokarigos ka pa man dyan sa salong karigusan, ngunyan, dahil na, matipid-tipid ka na. Dahil ka na maka-oro-unwind sa horo-halawig na trabaho pag-aaro kayo pag nag-aagi po ang Semana Santa. Pag Semana Santa baga, sa ito yung mga kababayan na oro-lima. Puro bakasyon, mata-horo-halawig man ang bakasyon. Kaya lang, ang problema mga tugang, tayo ka na makakaisip na mag-kurukarigos lamang, mag-oro-unwind. Dahil lang sa imong iisipon mo, ang iisipon mo na naman po, ang gastos. Yan o,
Mayroon naman ngayon gastos na sa aga ngayon. Mabakal na naman ngayon kita ng panila. Mabakal kita ng bagas. Yan ang problema. Yan sa doyan ng boses, apektado man gan palala ng palala. Naparakalo gan sa doyan panahon. Dahil na makapagaling bulong. Pabayain na sa ngayon. Bayain na sana na may kapamakaling bulong. Tiyos-tiyosa na sana. Tiyos-tiyos until you die. Okay na mga dogang luway-luway na po akong mapaalam sa iyo. Inabot na po kita kang sa tuwing oras dito po sa programang Bicol Connection. Kita po ang nagkairibanan ngunyan mga tugang may ang regular host si Karandang Joey, ang po sinda sa panahon ni Pagmundo. Sa pagkakitan po kan sa iyang tugang na si Bong Mendoza. Ang sa kuyat na lang po ang pagpaabot ni condolence sa binayaan pong pamilya ni Bong Mendoza. Sa pangalan po kan sa tuyo mga nakaibanan dyan sa luwas, sa tuyo po mga field reporter announcer. Sa pangalan mo po kan sa tuyo nakaibanan dito po sa studio. Ako po dyan si Chief Tony Aguilar. Kaibanan mo po si Rodel Cesar. Ang kagduma po sa transmitter. Kaya mo po duman si Karandang James Opo. Kaibanan mo po si Tony Saison. Ako mo po ang sindong na kaibanan. Ako po si Mark Rodriguez. Ang tabayanan na po ang masong sa programa. Ano na naman? Paano na nga ni magboto sa Ako Bicol? Siyempre man siya na. Diretso ka na sa number 1 for 1 Ako Bicol. Ito man mo ang bilong na huwis itlog. Nya pay, saro man sa nang iboboto ta sa party list? Iyo, saro siya na number 1 for 1 Ako Bicol. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Number 141 sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang ka. Kasunod pa. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort.
Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, iboto, number 54. Ang probinsyano, naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Manglista o doktor, magsasaka o guro. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Sa balota mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano party list, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano party list, iboto, number 54. Ang probinsyano party list. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay to sa konbunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, batas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ibina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Magsiya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member na pisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras sa Radyo DCKI, alas 11:02 na po ng pagka morning. Ang oras na inida na po sindukan ako Bicol Party List, Siringman kan Lucena Electrical Supply. Na yan po dyan sa South Centro, asin katahit kan Barangay Hall, kan San Francisco, sudat po kan Iriga. Asin man ak CIS Party List. Pero po mga tugang maray na aga po sa satuyan pong mga parantabay. Welcome po sa satuyang pang Lunes na edisyon kan satuyang programa